Hola amigos, estamos aquí y yo estoy muy Cuando lo vi yo, dije que me quedé como, what the fuck, ¿esto es real? Dije yo, ¿esto es real? Bueno, sí, es real.
Kakawan. Kakawan ko ka na. Kakawan ko ka na. Ito kamino. Ito ko. Kamino ang kakawan. Ay kakawan. Ay kakawan. Ay kakawan. Ay kakawan. Cute. Mira. Namamin. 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 Cute. Namamin. Cute na. No. Unya.
Ang mga meme tama. Ikakawan. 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 Kumamereka. Matumbol kita.